Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, kembali jumpa dengan Oke Sajalah Channel yang kali ini akan melaporkan suasana hujan angin di daerah sentra Resto Taman, Pojok Tiasan, Condong Catur, Depok, Sleman, Yogyakarta. Kita lihat angin begitu besar, memelintir-melintir pohon-pohon yang ada di sepanjang jalan, dan sepanjang jalan ini adalah pohonnya saya rasa pohon berumur tua ya, jadi hati-hati kalau lewat ke sini. Dan inilah suasana di beberapa sentra di resto taman yang ada, sudah menyala semua lampu untuk menyambut kegelapan kegelapan hujan kali ini. Dan tentu saja yang kita lihat, saudara sekalian, belum ada banjir karena baru saja turun hujan. Namun yang akan melewati jalan ini perlu hati-hati dan juga perlu persiapan kendaraan yang prima, agar juga bisa melaluinya dengan prima pula, ya. Walaupun hujan tetap ya, kendaraan keluar masuk resto taman itu tetap ada, jadi hati-hati kalau mungkin perjalanan Anda terhambat. Kita lihat. Wah, hujannya sudah sekalian, angin besar. Kita lihat angin besar, pohon ini betul-betul seperti terpelintir-pelintir, ya kan? Itu yang lebih tinggi juga. Ini saudara sekalian, kita nikmati hujan. Jangan lupa suasana hujan adalah suasana mustajab untuk doa. Walaupun ini sudah bulan Mei, saudara, tetapi hujan tiap sore nampaknya masih setia mendampingi kita. Dari biasanya jam 3 mulai turun sampai malam nanti. Sudah mulai menggenang air. Nah, jadi di pohon yang tinggi itu nampak melintirnya sangat luar biasa. Kita lihat gerakan pohon-pohonnya. Saudara, demikianlah laporan kami memantau cuaca di daerah Pojok Tiasan, sentra Resto Taman, Condong Catur, Depok, Sleman, Yogyakarta. Mudah-mudahan informasi ini bisa memberikan gambaran pada kita semua, terutama yang akan melewati jalur ini. Dan mungkin secara umum Yogyakarta kelihatannya mendung merata ya. Langit gelap merata,
baik di ini ada ke sana ke timur, ke sana ke utara, dan ke sana eh, ke Condong Satu itu ke selatan. Yang ini adalah jalan ke utara itu, mobil jalan ke utara. Nah, sedangkan sebaliknya ada ke arah Condong Satu ke selatan, dan yang di sana adalah yang kita lihat tuh sudah angin makin besar saudara, itu angin makin besar, dan masalahnya ini pohon-pohon ini menguning, daun-daunnya menguning dan sebagainya, beda dengan yang ada di sana, itu hijau. Nah ini nampaknya apakah mungkin proses-proses fotosintesisnya sudah berhenti atau tidak, tentu saja hanya petugas dari taman yang memahami ya. Nah, kalau sudah akarnya tidak lagi produktif, itu kan tentu saja akan membahayakan. Ini rasanya tidak kuningan tuh berbeda dengan yang sana hijau, beda, ya kan? Nah, itu. Sekali lagi demikianlah laporan kami, mudah-mudahan manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.